Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon gitalgipa video baksa. Indakgimin dingtangmancha update-ko ra·bana gita namnikenga. Beben hairitchu jemangan da·o kam ka·enga, active ong·e kam ka·bo, aro jemangan kam ka·gojenga, kam ka·na gita a·bachengbo. Da·salo na·simangna dingtangmancha video-ko ra·baenga. Ia nibo na·simang nikenggena ia video-ko. Da·ode ia video na·simangna mesokatenga je na·simangni Garo Hills-o da·o bebe gitan angni team-ni manderang mo, Garo Hills-ni manderang bang·batenga. Indakgimin da·o hairitchuba Garo Hills-o mingsingna gita na·simangni jakon ong·a. Da·o na·simang kam ka·jagenchim ong·ode, sawarang ma·sia mo, na·simang skangba ma·sichenga. Unigimin na·simangan Garo Hills-o gapatna gita na·simangni jakon ka·aka. Unigimin ia video-ko ra·baenga. Ia video-ba ge·sa Garo Hills-ni video ong·a. Ua network marketing dingtanggipa ong·a mo. Nibo, da·o bisong indake na·simangna dakmesokna man·genchim ong·ode, na·simang maina dakmesokna gita man·jawa mo. Jeba company ong·bo, gitchamba ong·bo, gitalba ong·bo, indiba da·asalo ia company-rang represent ka·enga mo. An·tangtangan, an·tangtangni product-rangko bisong mesokenga, aro bisong skie on·enga. Uandake na·simangba skie on·na gita man·gen. Da·o na·simangan ua skie on·anirangko na·simang skie on·jagenchim ong·ode, sawa skigen mo. Mainoba na·simangan skangba ma·sichenggipa ong·a. Da·o na·simang ma·siba na·simang kam ka·jagenchim ong·ode, sawa kam ka·gen mo. Unigimin anga na·simangko ra·brina gita sikenga, beben na·simang je marketing-oba kam ka·bo, anga mijaloba status dona mo, saksa mandeni aganako knaenga anga, na·a chiako kitoba ne, na·a chiako kitoba, kitgenchim ong·oba na·a ritchaprak dake ritchasa bate chiako kitgenchim ong·oba, putsa maming kitgenchim ong·ode na·a chiakolkoba chimikko man·jawa. Indiba na·a chiakol ritchasa kitani bodol mo, na·a chiakol ge·sako na·a put ritchasa tinge kitbo, unode na·a chimikko man·gen. Uandake an·chingni kam ka·ba apsan ia. An·ching je kamkoba ka·bo, indiba an·ching chu·soke kam ka·jagenchim ong·ode, aro iakoba iako kam ka·genchim ong·ode, an·ching chu·sokgipa ong·na gita man·jawa. Indiba na·a je kamkon ka·a, uko na·a chu·sokeming na·a name dake kam ka·genchim ong·ode, na·a chu·sokna gita man·gen. Beben network marketing-de bilsisanade mamingba ong·ja, indiba bilsi gittam, bilsi brirang kam ka·na gita nanggen. Unosa nang·ni kam ka·ani kri na·a biteko man·gen. Unigimin na·simangko anga aganatna namnikenga. Jemangan hairitchu kam ka·enga, ga·sue kam ka·bo, an·tangtangan represent ka·bo mo, an·tangtangni team-rangko develop ka·na gita ba na·simangba agan skie on·na gita na·simangni jakon ong·a. Unigimin na·simang agan skiebo na·simangni team-rangna aro manderangna jelbar jilchotbo mo. Da·ode Highrich-ni bostude gipin ong·ja, an·chingni bajarni bosturangan ong·a. Ua bajarni bosturangko na·simang breeming bisongna represent, bisongna mesokna gita man·enga. Unigimin mamung neng·nikani dongja, da·o na·simangsa kam ka·jani a·selo na·simang mamungko man·dapaniko nikjaenga. Unigimin na·simang gong·e kam ka·bo, aro anga na·simang bangna, pangnan na·simang baksana support ong·gen, pangnan na·simangna anga dingtangmancha dakchakaniko on·gen, unigimin na·simang gong·e kam ka·china.